Gari chabi kha? Gari chabi man nok saka drop. Korong manna nalai tongo ta khai. Iko rung malkha, rung, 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 rung malai twi tongo. Mal phunui ko ketia. Twi sarwi twi pran sika tai twi kisa tiya bara kwrwi kha rungo. Tai twi kisa tiya bara kwrwi kha takha. Twi pran sika tai kisa tiya bara twi kwrwi kha. Iko rung manwi twi salai tongo takha rung twlang laina bagwi. Iko rung. Borok kwbangma bangsuka yango. Iko yang rogo kwbangma tongo borok. Twi, twi khiblai tong dabo twi, twi. Iko. Tongori call khai tokha dol lok. Hello. Oi. Ha? Rung, rung. Kubuino. Nalai tongo. Hakwagwi. Ekdom kolokma. Kaham no. 50-60 dong ano. Yang o sini yang digi no Assam leng khuta tola digi yang twi kinaro. Kwmaya, iko uthok si sika. Dol khe pal khe ta, babu song. Kolokma ta hwno. Akon. Rung, rung, iko rung tini mano. Iko rung. Comment, share khlaimani ta pokdi. Tei chayawi nai tongo channel no, subscribe.